El día que mi hermana mayor, Elena, firmó los papeles de la herencia familiar frente a mis ojos, supe que el amor de sangre era una ilusión podrida. Mis padres, esos pilares de hipocresía en nuestra casa de piedra en las afueras de Sevilla, me miraron como si yo fuera el error que nunca debieron cometer. Y en ese instante, con el corazón hecho trizas, juré por lo más sagrado que no solo les robaría todo, sino que les haría arrodillarse ante el imperio que levantaría de sus cenizas. No fue un arrebato de locura, fue el nacimiento de un monstruo. Elena, con su sonrisa de víbora, se llevó la empresa vinícola que mi abuelo fundó con sudor y sueños andaluces. Yo, el hijo menor, el que siempre cargó con las deudas y las noches en vela salvando el negocio de la quiebra, quedé con las manos vacías. Pero vacío no significa derrotado. Significa hambriento. Me llamo Javier Ruiz, y esta es mi confesión, escrita en las sombras de un ático en Madrid que domina la ciudad como un rey exiliado. Tenía 35 años cuando todo se derrumbó. Nuestra familia, los Ruiz de Sevilla, había construido un legado en el mundo del vino, viñedos que se extendían como venas rojas por las colinas de Jerez, bodegas que olían a roble y traición. Mi abuelo, un hombre de manos callosas y ojos que veían más allá de las cosechas, me había enseñado todo. El vino no es solo bebida, Javier, me decía mientras pisábamos uvas bajo el sol abrasador. Es memoria. Es venganza si lo dejas fermentar demasiado. Pero mis padres, Antonio y Carmen, veían en mí solo un recordatorio de sus errores. Yo era el hijo del escándalo, nacido de un amor fugaz que mi madre tuvo antes de casarse con mi padre. Un secreto que ellos me recordaban con silencios punzantes. Elena, la mayor, era la hija legítima, la que posaba en fotos familiares con perlas al cuello y ambición en la mirada. Ella estudiaba en la Universidad de Madrid, hablaba de fusiones y mercados globales, mientras yo me manché las botas en los campos, negociando con proveedores que nos estafaban y salvando cosechas de plagas que amenazaban con arruinarlo todo. Aquel día de otoño, con el aire cargado de olor a tierra húmeda, nos reunieron en la sala principal de la Casa Solarllega. El notario, un tipo seboso con gafas empañadas, desplegó los documentos sobre la mesa de caoba. La empresa Ruiz Vinos pasará íntegramente a Elena Ruiz, leyó con voz monótona. Mi padre asintió, evitando mis ojos. Mi madre se llevó un pañuelo a la nariz, como si el polvo del aire la ahogara. Elena extendió la mano, su anillo de compromiso brillando como una corona robada. ¿Por qué?, pregunté, mi voz un trueno ahogado. No era una súplica, era el primer corte de una herida que supuraría por años. Porque Elena es la estable, Javier, respondió mi padre, por fin mirándome. Sus ojos, inyectados en rojo por el brandy de la noche anterior, destilaban desprecio. Tú siempre has sido el impulsivo, el que pelea con los trabajadores, el que gasta en sueños locos. La empresa necesita estabilidad, no revoluciones. Elena no dijo nada. Solo sonrió, esa curva de labios que ocultaba colmillos. Sabía que yo había sido el que arregló el desastre de la sequía del 2018, el que convenció a los bancos de no embargar las tierras. Pero en su mundo, el mérito era un lujo que solo ella podía permitirse. Salí de allí tambaleándome, el sol de Sevilla quemándome la piel como un hierro al rojo. Caminé por los viñedos, pisando las vides que una vez me pertenecieron, y en mi mente se formó el plan. No sería un asesinato en la noche, ni un incendio que borrara su legado. Sería algo peor, les mostraría lo que valía. Les robaría el orgullo que tanto atesoraban. Levantaría un imperio que eclipsara el suyo. Un vino que no solo competiría, sino que los humillaría en cada mesa de España y más allá. Esa noche, en mi habitación polvorienta,
Empaqué una maleta con lo esencial, unos pocos miles de euros ahorrados en secreto, mi libreta de ideas para nuevas cepas y una foto arrugada de mi abuelo, sonriéndome desde el pasado. Dejé una nota breve, gracias por la lección. Ahora aprenderán la mía. Y me fui, sin mirar atrás, hacia Madrid, la ciudad de los lobos disfrazados de ejecutivos. Los primeros meses fueron un infierno de supervivencia. Alquilé un cuchitril en Lavapiés, un barrio donde el olor a especias marroquíes se mezclaba con el humo de los bares clandestinos. Trabajé de día como repartidor de vinos en una distribuidora cutre, cargando botellas que no eran mías. Y de noche estudiaba en la biblioteca pública tratados de enología, estrategias de marketing, finanzas que mi hermana dominaba pero que yo aprendería a mi manera, con rabia como combustible. Conocí a Marcos allí, en una de esas noches frías de invierno. Él era un contable desilusionado, un tipo flaco con gafas gruesas y un tic nervioso en el ojo izquierdo, que había sido estafado por su propio jefe en una startup fallida. Nos encontramos en un bar de mala muerte, compartiendo una botella de tinto barato. La familia es el peor socio, Javier, me dijo, mientras el humo de su cigarro se enroscaba como una serpiente. Te venden por un puñado de acciones. Le conté mi historia. No toda, solo lo suficiente para encender la chispa. Al amanecer, éramos socios, él manejaría los números, yo el alma del vino. Empezamos pequeño. Invertí mis ahorros en una microbodega abandonada en las afueras de Toledo, un caserón ruinoso que olía a moho y promesas rotas. Compré uvas de segunda mano de viñedos en quiebra. Experimenté con mezclas que nadie había probado, un tempranillo con toques de sira importada, fermentado en barricas de roble americano para un buque ahumado, agresivo, como Milla Furia. Lo llamé Venganza Roja, un nombre que Marcos protestó al principio. Suena a manifiesto, no a vino, gruñó. Pero yo insistí, era mi declaración de guerra. La primera venta fue un milagro. Un sommelier de un restaurante en Chueca, atraído por el rumor de un vino rebelde, probó una muestra y lo pidió para su carta. Es crudo, Javier, me dijo, lamiéndose los labios. Como un puñetazo en la garganta, pero con clase. Aquella noche, brindamos con botellas robadas de la distribuidora, y por primera vez desde Sevilla, sentí que el fuego en mi pecho no me consumía, sino que me forjaba. Pero el odio no duerme. Cada mes, recibía cartas de mi madre, perfumadas con lavanda falsa, pidiendo que volviera, que era hora de perdonar. Las quemaba sin leerlas enteras. Elena, en cambio, me ignoraba, pero supe por los periódicos locals que la empresa familiar estaba expandiéndose, un nuevo contrato con un supermercado chain en Andalucía. Sonreí al leerlo. Pronto, mi venganza roja estaría en las mismas estanterías, susurrando veneno a sus clientes. Pasaron 2 años. Mi imperio crecía como una enredadera asfixiante. Contraté a una enóloga, Sofía, una mujer de Galicia con ojos verdes como el Atlántico y una mente afilada como un cuchillo de cocina. Ella refinó mis mezclas. Añadió notas de vainilla y pimienta que convertían el vino en una sinfonía de dolor y placer. Marcos, con su red de contactos en la sombra, nos abrió puertas en ferias de vinos en Barcelona y Bilbao. Vendimos miles de botellas. Reinvertimos cada euro en más tierra, más barricas, más hombres que trabajaban por mí porque veían en mis ojos la promesa de algo grande. Una noche, en la bodega bajo la luna llena, Sofía me encontró solo, probando un barril nuevo. Estás construyendo un monstruo, Javier, murmuró, su mano rozando la mía. No sé si te salvará o te arrastrará al fondo. La besé entonces, con el sabor del vino en los labios, y por un momento, el odio se diluyó en su calor. Pero al amanecer, recordé, el amor es otra traición disfrazada.
No podía permitírmelo. No aún. Madrid me había cambiado. Ya no era el chico de botas embarradas de Sevilla. Era Javier Ruiz, el enólogo que susurraba secretos a las uvas. Mi oficina en el centro, un loft con vistas al Retiro, estaba llena de mapas de viñedos y botellas numeradas como balas. Venganza Roja se había convertido en una marca. Envases negros con etiquetas rojas que decían bebe si te atreves. Los críticos lo llamaban el vino de los desposeídos, y en fiestas de la Jet Set, se convertía en el centro de conversaciones susurradas. Pero el verdadero placer venía de las sombras. Mandé a Marcos a Sevilla con una caja de muestras. No para vender, sino para dejarla en la puerta de mis padres. Anónima. Sin remitente. Semanas después, un artículo en El País mencionaba un nuevo competidor andaluz que estaba robando mercado a las bodegas tradicionales. Elena, según las malas lenguas que Marcos recogía en bares de marineros, estaba furiosa. Ese tal Ruiz es un oportunista. La oí decir en una cita grabada por uno de nuestros informantes. Sonreí al escucharlo. Sí, lo era. Y lo disfrutaba. La traición familiar no era solo mía. Descubrí, excavando en los archivos de la empresa que mi abuelo dejó, que mi padre había falsificado documentos años atrás para ocultar deudas. Elena lo sabía. Lo había ayudado, usando su título de abogada para tapar las grietas. Mi madre, la santa de ojos bajos, firmaba cheques que salían de mi sudor. El escándalo me golpeó como una resaca. No solo me robaron la herencia, sino que la empresa que amaba estaba construida sobre mentiras. Juré entonces que mi imperio sería limpio, implacable, pero honesto en su crueldad. Sofía se convirtió en mi ancla y mi debilidad. Ella veía las grietas en mi armadura, las noches en que bebía solo, mirando fotos de la infancia donde Elena y yo jugábamos entre las vides, inseparables. Tu hermana no es el diablo, Javier, me dijo una vez, mientras preparábamos una cata para inversores. Tal vez solo fue la elegida porque tú eras demasiado brillante para encajar en su molde. Sus palabras me enfurecieron. ¿Brillante? ¿Por qué entonces me descartaron como un corcho defectuoso? La respondí con un beso feroz, pero en mi mente, el plan se afilaba. Necesitaba aliados en el corazón del enemigo. En una feria de vinos en Valencia, conocí a Diego, el primo de Elena, un tipo anodino que trabajaba en marketing para la Ruiz Vinos. Borracho de sangría, se quejó de la jefa que lo trata como a un perro. Le ofrecí un trago de Venganza Roja. Prueba esto, le dije. Es lo que se siente cuando te pisan. Al día siguiente, desayunábamos en un café discreto. Diego era mi caballo de Troya, me filtraría informes internos. Sabotearía campañas sutilmente. A cambio, le prometí un puesto en mi imperio cuando cayera el telón. El primer golpe fue sutil. Usando la info de Diego, lancé una campaña en redes: el verdadero sabor de Andalucía no se hereda, se conquista. Anuncios con imágenes de viñedos salvajes, contrastando con fotos antiguas de la Ruiz Vinos, decadentes y polvorientas. Las ventas de Elena cayeron un 15% en un mes. Recibí una llamada de mi madre entonces, su voz temblorosa al teléfono. Javier, hijo, ¿eres tú? Elena dice que hay un vino nuevo que nos está matando. Por favor, vuelve. Somos familia. Colgué sin responder. Familia. La palabra me sabía a vinagre. Esa noche, soñé con mi abuelo, él pisando uvas con furia, gritando que la sangre traicionera debía purgarse. El imperio crecía. Abrí una segunda bodega en La Rioja, contratando a viticultores descontentos de las grandes casas. Marcos manejaba las finanzas con maestría, convirtiendo cada euro en un ejército. Sofía, embarazada ahora, un secreto que guardábamos como unas en la mengue, me suplicaba moderación.
Esto no es venganza. Javier, es autodestrucción. Pero yo no escuchaba. El odio era mi musa. Y cada botella vendida era un clavo en el ataúd de los Ruiz. Entonces llegó la primera grieta en mi armadura. Diego me envió un informe. Elena planeaba una fusión con una multinacional francesa, vendiendo el alma de la empresa por estabilidad. Incluía tierras que eran mías por derecho. La rabia me cegó. Organicé una contraoferta anónima a través de un testaferro. Ofrecí comprar esas tierras a precio de mercado, pero con una cláusula oculta que las ataba a mi red de distribución. Elena mordió el anzuelo, desesperada. Cuando se enteró de quién estaba detrás, el escándalo explotó en los tabloides de Sevilla. Guerra de hermanos en el vino andaluz. Mis padres me llamaron esa semana. Mi padre, con voz ronca por el estrés, amenazó con demandas. Estás destruyendo lo que construimos, Javier. Eres un ingrato. Reí. Un sonido hueco que resonó en mi loft. No, padre. Estoy construyendo lo que debieron darme. Y cuando termine, no quedará nada para demandar. Pero en la quietud de la noche, con Sofía durmiendo a mi lado, el peso me aplastaba. ¿Valía la pena? El bebé que crecía en su vientre pateaba como un recordatorio. La venganza engendra más dolor. Sin embargo, retroceder era imposible. El camino estaba trazado en sangre y mosto. El clímax se acercaba como una tormenta de levante, caliente y sofocante. Mi imperio, Ruiz Rebelde, ahora había cambiado el nombre para que doliera más. Dominaba el 30% del mercado español de vinos premium. Tiendas en Barcelona exponían mis botellas junto a las de Elena, pero las mías brillaban más, con reseñas que hablaban de autenticidad cruda versus tradición rancia. Inversores de Silicon Valley me cortejaban, ofreciendo capital para expandir a Estados Unidos. Marcos, con su tic más pronunciado por el estrés, calculaba proyecciones que nos ponían en millones. Sofía dio a luz en una clínica discreta de Madrid un niño, al que llamamos Mateo, con ojos como los míos, fieros y curiosos. Lo sostuve en brazos, su calor disipando por un instante el frío de mi alma. Prométeme que esto termina, Javier, susurró Sofía, exhausta pero hermosa. Por él. Asentí, mintiendo a medias. La venganza no termina, se transforma. Diego, mi topo, se volvió indispensable. Me enviaba correos encriptados. Elena estaba al borde del colapso, discutiendo con mi padre por las pérdidas. Mi madre bebiendo más de lo recomendable. Planeaban una gala en Sevilla para celebrar la fusión francesa. Un evento de alto perfil con prensa y magnates. Es tu oportunidad, escribió Diego. Sabotea el vino de la cena. El plan era maestro en su simplicidad. Sustituir las botellas de Ruiz Vinos por Venganza Roja, etiquetadas falsamente. Los invitados beberían mi creación sin saberlo, y cuando el sabor les explotara en la lengua, ese golpe picante que imitaba el mejor de ellos pero lo superaba, el rumor se extendería como fuego en paja seca. Elena quedaría como una fraude, mi padre como un relicto. Viajé a Sevilla en secreto, disfrazado con sombrero y barba incipiente. La ciudad me recibió con su abrazo traidor. El Guadalquivir brillando bajo la luna. El aroma de azahar que ahora sabía a podredumbre. Me infiltré en la bodega familiar esa noche, usando una llave que aún recordaba de la infancia. Los trabajadores dormían. El guardia era un primo lejano que miré a los ojos y le dije, por el abuelo. No preguntó más. Cambié las cajas en la oscuridad, mi corazón latiendo como un tambor de flamenco. Sudor me corría por la espalda, no de miedo, sino de euforia. Cuando terminé, dejé una sola botella intacta, con una nota dentro, bebed y recordad. Salí al amanecer, el sol tiñendo el cielo de rojo sangre.
La gala fue un triunfo disfrazado de desastre. Leí los reportajes desde Madrid: escándalo en la noche del vino, falsificación o genialidad. Los invitados, ebrios de mi poción, alabaron el nuevo Ruiz hasta que alguien notó la etiqueta errónea. Elena palideció en el podio. Mi padre derramó su copa. Mi madre se desmayó en brazos de un camarero. La fusión se canceló al día siguiente, acciones cayeron en picada. Elena me llamó entonces, por primera vez en años. Su voz era un hilo roto. Javier, fuiste tú. Dios. ¿Por qué? Dudé. El teléfono pesado en mi mano. Porque me quitasteis todo. Respondí. Ahora sabéis lo que se siente. Colgué, pero el vacío me invadió. ¿Era justicia o solo más vacío? Sofía lo vio en mis ojos al volver. Has ganado la batalla, pero la guerra. Mateo lloraba en su cuna, y por primera vez, el llanto me rompió. El imperio rugía, pero mi alma sangraba. La resaca del escándalo fue un tsunami. Demandas llovieron sobre la Ruiz Vinos, inversores furiosos, proveedores desertando, la prensa diseccionando cada mentira familiar. Mi padre sufrió un infarto leve, según los tabloides, y mi madre ingresó en una clínica por estrés agudo. Elena, la reina destronada, vendió acciones para tapar agujeros, diluyendo el legado que tanto defendía. Yo, desde mi fortaleza en Madrid, observaba con frialdad calculada. Ruiz rebelde firmó contratos con cadenas europeas, abrí una vinoteca en el barrio gótico de Barcelona, un espacio minimalista donde el vino fluía como confesiones. Marcos celebraba con cifras: somos el número 1 en exportaciones jóvenes. Pero Diego, mi traidor leal, me advirtió: Elena no se rinde. Está investigando, Javier. Sabe que tú estás detrás. El miedo se coló entonces, un gusano en mi tripa. No por mí, sino por Sofía y Mateo. Los instalé en una casa segura en las afueras, con guardaespaldas discretos. Esto es paranoia, protestó ella. No. Es precaución, repliqué. Nuestras noches se volvieron tensas, el amor se enfriaba bajo el peso de secretos. Una carta llegó semanas después, manuscrita en papel con membrete familiar. De Elena: hermano, nos has destrozado. Pero sé la verdad: mamá está muriendo. Cáncer. Vuelve antes de que sea tarde. No por mí, por ella. La leí bajo la luz de una lámpara, el corazón apretado. ¿Trampa? ¿O el primer crack en mi venganza? Ignoré la carta, pero el duda me roía. Mandé a Marcos a investigar: era real. Mi madre, esa mujer de rosarios y silencios, se extinguía en una cama de hospital en Sevilla. Imágenes de infancia me asaltaron: ella cantando nanas andaluzas, peinando mi pelo revuelto. ¿La había matado yo con mi odio? El conflicto interno me paralizó. En una cata privada, un inversor notó mi distracción. Tu vino es fuego, Ruiz, pero tus ojos son cenizas. Bebí demasiado esa noche, y en el delirio, llamé a Elena. Dime que es mentira, gruñí. Su silencio fue confirmación. Ven, susurró. Papá no lo sabe, pero yo sí. Tú ganas. Pero pierde todo. Dudé en la estación de Atocha. Billete en mano. Sofía me abrazó: ve. La venganza no cura, pero el perdón. Tal vez. Subí al tren. El paisaje andaluz desfilando como recuerdos borrosos. Sevilla me recibió con lluvia torrencial, un diluvio que limpiaba o ahogaba. En el hospital, mi madre yacía frágil, tubos serpenteando su cuerpo. Elena estaba a su lado, ojeras profundas, sin maquillaje por primera vez. Nuestros ojos se encontraron, odio y súplica mezclados. Javier, murmuró mamá, su mano temblorosa buscando la mía. Perdóname. Te elegí mal. Lloré entonces, un sollozo gutural que sacudió la habitación. Elena salió.
dejándonos solos. Hablamos horas de secretos, de cómo mi padre la presionó para heredar, de cómo yo siempre fui el fuerte pero ellos temieron mi fuerza. Quería protegerte del negocio sucio, confesó. Pero te empujé al abismo. Salí del hospital cambiado, el odio agrietado. Elena me esperó en el pasillo. La fusión era para salvarnos, dijo. Pero tú nos salvaste a tu manera, aunque duela. Caminamos por las calles empedradas, lluvia calando nuestras ropas. Por un momento, fuimos hermanos de nuevo. Pero el destino, ese cabrón caprichoso, tenía otros planes. Regresé a Madrid con el alma en jirones. Mi madre se estabilizó con quimio, un respiro frágil. Elena y yo acordamos una tregua, compartiría datos de mercado. Yo la ayudaría a reestructurar sin devorarla del todo. No por piedad, le dije. Por Mateo. Y por ella. Sofía sonrió al verme, pero sus ojos interrogaban: ¿has matado al monstruo? El imperio no se detuvo. Lanzamos una línea nueva, reconciliación. Un blend de nuestras cepas con toques de la receta familiar. Vendió como pan caliente, simbolizando redención falsa. Marcos, suspicaz, me confrontó: estás suavizándote, Javier. No cometas el error de confiar. Tenía razón. Diego desapareció entonces. Su último correo un aviso: ellos saben de mí. Cuidado. La paranoia regresó. Contraté investigadores privados, descubrieron que mi padre, recuperado, había contratado detectives para desenterrar mi pasado. Encontraron a Sofía Sex, un tipo violento de su juventud gallega, y lo usaron para chantajearme: retira las demandas o tu mujer sufre. La rabia renació, pero templada. Confronté a mi padre por teléfono: basta. Somos sangre, no enemigos. El río, un sonido amargo. Sangre que tú derramaste primero. Colgué, pero el daño estaba hecho. Sofía, al enterarse, empacó: no criaré a Mateo en una guerra, Javier. Se fue a Galicia con el niño, dejándome solo en el loft, rodeado de botellas mudas. El vacío me consumió. Bebí venganza roja hasta vomitar verdades: mi imperio era una cárcel dorada, construido sobre ruinas familiares. Elena llamó: papá está fuera de control. Quiere demandarte por todo. Reuní a Marcos y a un abogado nuevo, planeando una contraofensiva legal. Pero en el fondo, anhelaba paz. Entonces, el twist, una noche, irrumpieron en mi oficina. No ladrones, sino hombres de mi padre, enviados para hablar. Me ataron, capucha en la cabeza, y me llevaron a un almacén en las afueras. Desperté frente a él, Antonio Ruiz, demacrado pero desafiante. Terminemos esto, hijo, dijo. La empresa original era mía para dar. Tú la robaste. Discutimos horas, puños y palabras volando. Reveló el secreto final: yo no era un bastardo. Mi madre tuvo un affair, pero conmigo era él. Elena era la de otro hombre, el legítimo que ellos fingieron. Te elegimos a ti como heredero al principio, confesó. Pero Elena nos chantajeó con su sangre falsa. Nos obligó. El mundo se derrumbó. Toda mi venganza, basada en una mentira. Elena, la víbora, había orquestado todo para robarme el trono. Mi padre, arrepentido, me soltó: llévatelo todo. Pero acaba con esto. La verdad me liberó y me encadenó. Elena había sabido desde joven: un test te han robado. Un secreto que usó como arma. Fingió ser la perfecta para manipular a nuestros padres, descartándome como peón. Corrí a Sevilla, irrumpiendo en su ático moderno, vistas al alcázar. Ella estaba allí, sorbiendo vino el mío, serena. ¿Por qué? Rugí, documentos en mano. Lágrimas en sus ojos, no de culpa, sino de triunfo amargo.
Porque tú eras el favorito, Javier. Siempre. Mamá te adoraba en secreto, papá te veía como su reflejo. Yo era la sombra. Así que tomé la luz. La confronté con furia contenida. No golpes, sino palabras que cortaban, tu venganza te dejó sola. Ella rió, quebrada. La tuya te dejó con un imperio vacío. Llamé a la policía esa noche, cargos de fraude, extorsión. Elena fue arrestada al amanecer, esposas brillando contra su piel pálida. Mis padres se derrumbaron. Padre confesó todo en terapia familiar. Un círculo roto en una sala estéril de Sevilla. Mamá, debilitada por la enfermedad, me tomó la mano, perdóname por no luchar. Lo hice. No por ellos, sino por mí. Vendí parte del imperio a Elanas inversores, salvando la Ruiz Vinos como una entidad híbrida. Ruiz rebelde y tradición. Un blend forzado de odios pasados. Sofía volvió meses después. Mateo gateando a mis pies. Reconstruimos en Galicia, lejos de viñedos traidores, enfocándonos en un vino nuevo, renacer, suave, perdonador. Marcos se jubiló rico, Diego reapareció, pidiendo perdón. Hoy, miro el Guadalquivir desde una terraza en Sevilla, una botella de renacer en mano. La venganza me dio un imperio, pero el perdón me devolvió la familia. Elena salió incondicional, una sombra que escribe memorias en prisión. Nos escribimos cartas, no de amor, sino de comprensión tardía. El ciclo se rompió, pero las cicatrices quedan. Bebo despacio, saboreando la lección, el verdadero veneno no está en la uva, sino en el corazón que la pisa. Y el mío, al fin, late libre.